See Xhosa Men Association, we would love to send amazwi ovelwano to the family or families zabakhwetha abathathu that in an unfortunate incident sivele into baye batshe ebhomeni basweleka beyond recognition. We are really saddened, and sithi kubo dudwini ibhlungu into yobana ifamily ibiza kulungiselela umgidi izifumana ngoku selilungiselela umngcwabo. And when again we were expecting on reports zoba mhlambi uba ungaba khilishwa lokuswela komkhwetha, it would be i-reports zoba mhlambi uvinjwe amanzi, ulwaluko lwambe rongo, but iziganeko ezikumila kunje zothusa ngakumbi. And we can only say into yobana lalani ngenxeba, siyamemelela nakumakhankatha into yoba siyacela uba ningabikho kude emabhomeni, ningabikho kude kubakhwetha. We do understand into yokubana nithatha imisebenzi emininzi yokujonga amakhwenkwe because mhlawumbi nithenjiwe zintsapho, kodwa sicela uba amakhankatha angahlafuni okanye angalumi kangoko anokwazi ukuhlafuna. Sicela ujonge umthamo wabakhwetha abajongileyo to try and avoid iziganeko ezingabe kanti zikumila kunje.